Tus poj niam Hmoob hu ua Nkauj Ntxawm Vwj los yog niam Txooj Tub Qwm, nws tau hais tias nws tau ua ib zaj npau suav, pom ib co tim tswv saum ntuj los txhais kau ntawm nws xub ntiag, thiab hais rau nws hais tias nws yog ib tug poj niam uas tseem ceeb, ua Vajtswv yuav xaiv nws los ua tus Khetos nyob rau hauv lub neej tiam tshiab tam sim no, thiab Vajtswv tau xaiv nws kom nws los yug Vajtswv Vaj Leej Txiv, thiab nws tau mom txheeb Vajtswv txoj lus, muaj ntxeev los ua nws tug, thiab nws tsis lees paub tus Tswv Yexus uas yog tus Cawmseej, thiab nws tseem hais tias nws yog tus Vaj Ntsuj Plig uas dawb huv thiab yog tus Mexiyas tseeb. Nws tau hais tias nws tus tub Nuj Sis Loos yuav los yug raws li nqi Vaj Lug Kub uas nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 49 nqe 10, hais li no hais tias, Yudas yuav tuav rawv Vajtswv tus cwj, thiab nws cov xeeb ntxwv yog cov tswj teb kav chaw mus txog thaum tus muaj hwj chim nqis los kav txhua haiv neeg yuav nqa khoom tuaj pub rau nws, lawv hwm nws thiab mloog nws lus. Thiab nws kuj tis nws pawg ntseeg lub npe raws li nqi Vaj Lug Kub nyob rau hauv Phau Ntawv Nkauj tshooj 78, nqe 68 hais li no hais tias, Tiam sis Vajtswv xaiv xeem Yudas thiab lub roob Xi-oos ua nws lub tshaj plaws. Thiab nws kuj tau hais tias nws tus Nuj Sis Loos yuav los ua vaj ntxwv kav pab pawg neeg Yudas li nqi Vaj Lug Kub uas nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 7 nqe 4 kuj hais li no hais tias, Thiab tus tim tswv ceeb tsheej ntawd hais rau kuv hais tias, cov neeg uas muaj Vajtswv lub hom thawj nias rau ntawm lawv hauv pliaj lawm muaj 144 txhiab leej. Vajtswv xaiv cov neeg ntawd tawm hauv 12 xeem Yixalayees los. Nws tau mom txheej thiab ntxeev Vajtswv txoj lus qhia hais tias nws yog tus Khetos uas yuav rov los zaum ob. Nws kuj qhia nws tus kheej hais tias, tam sim no tus dab Ntxwg Nyoog hu ua Xatas twb nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, tab sis Khetos Nkauj Ntxawm tseem txwv tsis pub tus dab Ntxwg Nyoog ntawm no tawm los. Tab sis txog thaum lub sij hawm uas lub ntiaj teb no sawv daws sawv los tawm tsam Khetos Nkauj Ntxawm thiab muab nws ntiab tawm lawm, tom qab Nkauj Ntxawm los yog Khetos Nkauj Ntxawm tawm hauv lub ntiaj teb no mus lawm, ces tus dab Ntxwg Nyoog uas txhua pawg ntseeg teev tiam rau thaum lub 12 hlis tim 25 yuav tawm los rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Lub sij hawm ntawd yuav lig rau nej sawv daws, vim nej tau tua Khetos Nkauj Ntxawm tus tseeb mus lawm. Txoj moo phem yuav los raug rau nej, cov tib neeg ruam thiab cov tib neeg ua dig muag. Nws mom txheej tsis lees paub txog Tswv Yexus txoj kev tuag thiab nws txoj kev yug, thiab txoj kev uas Tswv Yexus tau sawv lub qhov tuag rov qab muab txoj sia. Nws txob thuam cov ntseeg hais tias yog dab Ntxwg Nyoog cov xeeb ntxwv. Nws tau cob qhia nws cov thwj tim los siv hwj chim los tswv cov tib neeg uas tsis pom zoo rau lawv. Nws tau hawv yuav ua phem rau ib leej tug twg yog sawv daws tawm tsam nws txoj kev qhia. Nws kuj tau tshaj tawm hais rau nws pab pawg hais tias, tus poj niam uas nyob rau hauv lub npis kub uas yog tus poj niam tau coj thiab txhais lus rau Amelikas ob tug, nim no tub txawj tub ntse uas mus tshawb fawb ncig teb chaws, lub npib nyiaj ntawd hu ua Native American dollars, yog ib lub nyiaj nco txog nws thiab nws tus me nyuam uas nws ev rawv rau nraum nraub qaum. Lub npib nyiaj no tau zwm los siv rau xyoo 2000 mus txog 2008, thiab tom qab ntawd mus rau hauv qhab lub koom haum los ua ib lub npib nyiaj 1 dollar nyob rau xyoo 2009. Nws tau hais tias lub npib nyiaj ntawm no los yog hais rau nws cov thwj tim hais tias tus poj niam ev tus me nyuam no yog ib lub cim qhia txog nws thiab nws tus tub Nuj Sis Loos yuav los yug rau xyoo 2000. Nws kuj tau hais rau nws cov thwj tim los yog nws pab pawg hais tias, nyob rau lub 10 hlis xyoo 2009 Vajtswv twb yeej hais qhia rau nws lawm hais tias xyoo 2025 ntawm no tus nom Donald Trump yuav los ua nom rau hauv lub teb chaws Amelikas no, thiab nws yuav los muab tej tib neeg txawv teb chaws xa rov qab mus rau lawv qub teb qub chaw, yuav raug txoj kev txom nyem raws li niaj hnub nim no uas peb twb pom ntawm no. Nws kuj tau tshaj tawm hais tias nws yog tus uas ua rau av qeeg nyob rau hauv Malaysia thiab Thaib teb rau thaum lub sij hawm uas lub 3 hlis vas thib 28 2025 no ntag. Thiab nws cov thwj tim tseem tau hawv hais tias, tseem yuav muaj kev puas tsuaj loj tshaj no ntxiv rau hauv ntiaj teb no, yog hais tias leej twg los tawm tsam nws, tsis mloog nws txoj kev qhia. Nws tsis muaj lub tuam tsev nyob rau qhov twg los pe hawm, tiam sis siv internet Zoom los ua kev kawm thiab kev qhia xwb. Vim yog li ntawd, nyob rau xyoo 2015, tsoom fwv Nyab Laj thiaj li tau tuaj tshawb fawb txog lawv pawg ntseeg, vim yog kev siv internet los koom ua ke thiab los qhia txog kev ua pab ua pawg, kev ua nom ua tswv tswj teb kav chaw, yuav tsim kom muaj peb muaj chaw zoo, thiab txhawb lub tswv yim uas yuav sib faib, yuav sib cais ua teb ua chaw, ua zej ua zos. Vim yog lawv ua li no, thiaj li ua rau tsoom nom tswv muaj kev txhawj xeeb, lawv thiaj li tuaj tshawb fawb txog lawv txoj kev uas yuav sib koom ua ke. Lub sij hawm ntawd muaj coob tus uas yog nws cov thwj tim los yog cov tib neeg uas ntseeg nws tau raug nom tswv Nyab Laj tsim txom heev, tau muab lawv ntiab tawm hauv lawv tej tsev, tawm hauv zej hauv zos, txwv tsis pub lawv tuaj rau hauv tej kev tsheb loj, thiab txwv tsis pub dej rau lawv siv, thiab tseem tshuav ntau yam kev tsim txom ntau heev kawg nkaus li. Cov ntaub ntawv ntawm no kuj muaj zws nyob rau hauv tsoom fwv Nyab Laj, Lais Caum los yog tub ceev xwm lawv tau sau tseg li ntawd. Yog li ntawd nram qab no kuj yog ib co nqe Vaj Lug Kub uas qhia txog qhov tseeb ntawm tus uas tsis lees paub Tswv Yexus. Nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 2 nqe 22 mus txog nqe 25, nws kuj hais li no hais tias, yog li ntawd leej twg yog tus ua dag? Tus uas hais dag twb yog tus uas hais tias Yexus tsis yog tus Mexiyas. Tus uas hais li ntawd yog Yexus Khetos tus yeeb ncuab, rau qhov nws tsis kam lees Leej Txiv thiab Leej Tub. Nqe 23 kuj hais li no hais tias, tus uas tsis ntseeg Leej Tub, tus ntawd yeej tsis ntseeg Leej Txiv. Tus uas tsis ntseeg Leej Tub, tus ntawd yeej tsis ntseeg Leej Txiv ib yam nkaus. Nyob rau nqe 24 kuj hais li no hais tias, yog li ntawd nej yuav tsum khaws tej lus uas nej hnov thaum ub lawm cia rau hauv siab. Yog nej nco ntsoov tej lus uas nej hnov thaum ub no lawm, nej yeej yuav niaj hnub nrog Leej Tub thiab Leej Txiv sib raug zoo. Nqe 25 kuj hais tias, qhov no yog raws li tej lus uas Yexus Khetos cog lus tseg rau peb hais tias, nws yuav pub txoj sia ntev dhawv ib txhis rau peb. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6 kuj hais li no hais tias, Yexus teb Thomas hais tias, kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb thiaj li tau. Nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 4 nqe 1 txog nqe 4 kuj hais li no ntxiv hais tias, cov phooj ywg uas kuv hlub, nej tsis txhob rawm ntseeg txhua tus khav hais tias lawv muaj Vaj Ntsujplig, tiam sis nej yuav tsum ua tib zoo xyuas seb tus ntsuj plig ntawd puas yog Vajtswv tug tiag. Rau qhov muaj cov xib fwb cuam ntau leej tawm mus qhia rau txhua txhia qhov chaw lawm. Nqe 2 nws kuj hais li no hais tias, txhua tus uas lees hais tias Yexus Khetos los yug ua neeg, cov ntawd thiaj yog cov uas muaj Vajtswv tus Ntsujplig. Twb yog vim li no nej thiaj li paub hais tias cov twg yog cov uas muaj Vajtswv tus Ntsujplig tiag. Nqe 3 kuj hais li no hais tias, tiam sis txhua tus uas tsis lees hais tias Yexus los yug ua neeg, tus ntawd tsis muaj Vajtswv tus Ntsujplig. Tus Ntsujplig uas nyob ntawm nws yog Yexus Khetos tus yeeb ncuab tus Ntsujplig uas nej twb hnov lawm hais tias nws yuav los. Nim no nws twb los nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Nqe 4 nws kuj hais li no hais tias, cov me nyuam, nej yog Vajtswv cov me nyuam, thiab nej twb tawm tsam yeej cov xib fwb cuam lawm, rau qhov Vaj Ntsujplig tus uas nyob hauv nej lub siab muaj hwj chim loj dua tus ntsuj plig uas nyob hauv tib neeg ntiaj teb lub siab. Yog li ntawd nqe no yog nqe Vaj Lug Kub kawg rau peb. Nyob rau hauv Mathais tshooj 18 nqe 6 nws kuj hais li no hais tias, yog leej twg ua rau cov me nyuam uas ntseeg kuv no ua txhaum, cia li muab hlua khi ib txhib zeb loj dai rau tus ntawd caj dab, thiab coj nws mus pov rau hauv hiav txwv yuav zoo dua. Yog li ntawd thaum kawg no thov nqua hu rau peb ib zej tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom peb yuav tsum ceev faj txog Cov kev ntseeg cuav zoo li no tsam ho coj peb mus yuam kev. Yog tias peb yuav txiav txim siab los ntseeg Vajtswv, no ces peb yuav tsum ntseeg tus Vajtswv uas muaj nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub uas yog tus tseeb thiab yog tus tiag tiag. Qhov ntawd thiaj li yuav cawm tau peb txoj sia thiab thiaj li yuav tseg nkim zog rau peb ntawm txoj kev ntseeg. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tau los mloog daim video ntawm no, ua tsaug ntau.